Паян вӗрентекен кунӗ. Пирӗн ҫӗршывра учительсен кунне ҫула яхӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Кашни шкулта класра салам сӑмахӗсем янӑраҫҫӗ. Чи пултаруллисене Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин саламларӗ. Парта хушшинче ирттернӗ вӑхӑт кашни ҫыннӑн асӗнче яланлӑха юлать. Вӗрентекен ача шӑпине ҫав тери вӑйлӑ витӗм кӳрет. Ҫын хушшинче мӗнле тытнинчен пуҫласа пулас професси суйласси таранах. Республикӑра 11 000 вӗрентекен ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ӗҫлет. Бюджет укҫин пысӑк пайӗ те вӗрентӳ тытӑмне аталантарма тӑкакланать. Вӗрентекенсемпе ачасем тӑрӑшнипе чӑваш шкулӗсем Раҫҫейри чи лайӑх шкулсен йышне кӗреҫҫӗ. Уявра хӑйсен ӗҫне чунне парса пурнӑҫлакансем наградӑсене тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Патӑрьелри пӗрремӗш вӑтам шкулӑн вӗрентекенӗ Альбина Майрина та пулчӗ. Вӑл текех Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ. Пулас профессине шӑпах хӑйӗн вӗрентекенӗн витӗмӗпе суйланине пытармасть вӑл. Ачан вӗренмелле, кӗнекепе ӗҫлеме, хӑйне валли лайӑххине шыраса тупма, вуласа, а мӗншӗн ҫак герой ҫакӑн пек тӑвать-ха вӑл? Пурнӑҫра ведь лайӑх калаҫакан ҫын нумай йӗри-тавра, а сӑмахӗ хыҫӗнче мӗскер ун? Ырӑ ҫын-и вӑл, усал ҫын-и вӑл? Вот пӑхса ҫавна вӗрентме тӑрӑшап ачасене. Шкулта ӗҫлеме интереслӗ, интереслӗ, чӑнах та. Эп хам ҫав туйӑма хам ӑшра туятӑп. Шкула килччӗр ҫамрӑксем. Кӗтетпӗр эпир вӗсене. Вӗрентекенсем хӑйсен пултарулӑхне аталантарма та май тупаҫҫӗ. Учительсем хушшинче йӗркеленӗ хор конкурсӗн финалӗ иртрӗ ҫак кун. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев.